Bunge ya Bobasi nigobono abamenyi kurwa ensemo ya kegochi banyareko bakogokera egetambukiro cyo mu cyumba bw'enseme yokora umurobiri bo bwagachi ibara yokurwa ase chinsemo cyamatabekanigo ikera eskuru yobroso ya kegochi yemagega yabara bwoko base omuchando omunene asemye kemengenya reko bagego eta nabwigo kwirira barabugwetera amakongwane n'kinga kicyo basombi bwabo wakirari tukoba kwaramanegeta seni Kiandize TV nigo banyareko bakomeraniria omuchumbe we constituency iyo Innocent Biringham byamono asokoigwa ebirero byabanga gutomanya muri kyoito Mildred Mumanyi abamenyi bekinyoro kya kegochi mbali ne kibakwegokeria mega yokoroserwa eparano Samaria omya ase paliye ekurwa ekebogerero guchya kegochi secondary ase paliyo egotebekana kwibwa ase egekabono narorire bya sana ase Kevin gochake para kokonya abantu bakaintu gotokonyire obokong'o botubwate pare yekurke bagare bakaga ke je school mat bake kanisa paratei kose bano mwantu bamini bano mwana oyo nande moko mukani tali mepara Kevin bwanchire gotoroseri omwana oyo ito obiri ngai gwachete bano gwatatenga ngotoroseri kwarenge bono tuchandegete bakoroni gakwete embura bono negotwa ndobwatia storamo bo etocha kobogori nene nechiguni Kevin bwanchire gotorasa liero nero kwereiro bwenete koleriwa ngayo biri gwachete twanchira niro mwana oyo tigatoroseri ntwe muna twerure ntwe abanyenerendo mwana yatoroseri epara nere yatuchandire ekurugara bakanyasheki oyo kuruku obiri Innocent Mumanyi obiri Innocent actually number 1 na chagate abange para onyebekire nambo bekwirerami kibutambe ekere kupare ko bekwirami president kunya approve number 2 epare ko jere aba advertising obiri ngai toange contract yigo advertising pa dengo remwere acha to tebi ekere butambe para ya be advertising president kunya approve tora kiango oyo wate nga kwanya approve nga marasha na warenge ko kubere president MC yito ko monyene acha to tebi nga kinga maine pa na parteki nera approved nigo abanyakinyora abo baba komocha omobunge bwensemeyo ase okubaiba kimagendero nase batebire nigo akobaga koba are ingaki omurai bwense akora kitaro cyae ase county ya Kisii nasa tari kumuikange eligosaba amagendero buna abarai bande stand yego chagabo seito obiri narorekane to aya mwaro cyo sora gosaba bakama koliga ali sobo bake bintu bikaba byasoba tari bono ga kuruga gari mate bakanyacheki korunyamaje bakabulenzi intuno molero tolimeti bono birio y'abantu mbaro bakumusali twa motebeti wangire kubabugatoka Mheshimiwa wobiri nero mochumbo bobasi nonyekere president yaje tegusia kona gotea barenga no arenko lakini njeti na moroje bono liswali nkoboli noko kwana atamanye tikokwana nigo abanyakinyora abaiga nonya nabo nigo abanyakinyora abaiga bairanaria mbuya mono gochaso Samaria oyo onyara kobaga kubanyora ase okubaroselia epare yo mbuya mona singe mwatoroseire mwana yanjire gotoroserie epare yetoirere ma okorogo chesukuru nonya na bane sukuru epasali bono ngo entoli china toewa one pare buna chakire iga njenta getenko bolio Mheshimiwa wobiri egasi senge ya mosinyire Kelvin abwatere pare kurugare agenda bakukinya cheki abwatere nyamache agenda uchikia mukama na ande kere to koligerio mugakoria ase miaka yae ya mwereire bone ngakie ne bichana bono Kelvin buyamona ase gasi egwa kolire kuna konya nona abana bakogenda uchike ko chiawe bagusinyiko gende skuru bone mbache bachage kogenda buya kulipotelea egetaseni Kiandize TV ile taliane Mildred Mumanyi.